Hello, beautiful people. Simsuksoba saksai sakantikon angni channel-ona mo. Debina kotha mote kam. Kotha mote kam. Anga mingsa aganatna sikenga, Mama Ronini gimin mitela mo, skanggipa mande ra·na kragipa Mama Roniko anga namen namnika, kusi ong·bea. Mainanoba angan chanchienga mo, Mama Roni man·enike dakjawa ine chanchienga, degimin jong Susrangni gualaniko kema ka·na gita man·aigen ine ma·sia mo. Mainanoba Mama Ronide gisik chu·sokgimin, brigimin, agan ku·pate skina skie on·na changgipa mande katta dokna changgipa mo, indakgiparangsa da·ning mo, indakgiparangni kattarangko knaosa suk ong·a. Mainanoba chonbea bi·sako troll ka·emina maiko man·gen mo. Biade mijalni bi·sanoba maming gualanikon nikachenga mo. Mainanoba chonbea accident mo, accident de accident, accident ong·na skang an·ching, angade uno accident ong·gen ine ma·sijaba. Angade uno nalao accident ong·gen ba soroko accident ong·gen ukode ma·sija mo, accident de accident mo, mama. Dal·e ra·janimin namnikbeaha, angade mitelan chanchie dongsoenga. Maming man·enike dakjawa, nima bini kema biakoba ra·chakaigen nimina chanchie dongenga, ma·sia mo. Mitela mo nama. Dakemina Barsrang mo, Barsrang, Barsrang de mo, mingataenggenok biming mo. Barsrang, nang·ni attitude dakpile chonnika, personal life chini re·angpile chonnikade maming maiba ong·sangaiha mo, zero ong·sangaiha. Mikkangchide mandeko dike chonniknabe, ikode angade changsatai aganate mo. Mikkangchide changsatai anga nang·ko aganatenga. Chonniknabe. Nok nokgipan, be·en nokgipan neng·nikjaha nibo. Na·ade maming dakpile gipinni kosako dakpile dal·a katta rule-rangko agana, affair-rangni agana, homosexual-rangni gimin agana dakpiljok. Nok nokgiparangan bini segipa mancha mancha andike aganjengode aro bini jikgipan aganatja mo, indakgipa kattarangko aganate halau ong·ata ding·ata da·ning na·ara dakpile manderang oso jengjeng ong·ata an·tang poraie dal·anigimin, an·tang mani cha·anigimin, dakpile soso jengjeng dakata da·ning na·ara. Ai, manderangkoba. Mitela de Mama Roni nang·ko dakpile mitela mo. Aiao, janggi tanga gimikan full support. Degimin an·ni maiko agangen da·ning mo. Iade ong·aia, ong·na nanga gitan. Jong Susrangko troll ka·giparang dontongbohana aganatenga Mama Roni, na·song Barsrangna chakgiparangde kratcha·na gita nangaiha mo. Mainanoba Mama Ronian neng·nikja, mainanoba on·titi mistake. O, gimikan mistake-sa. Accident an·ching nalao accident ong·gen ine aganeba accident ong·ja mo, accident de accident. Jedakeba accident ong·aia mo. Mainanoba Mama Ronini aganako knachakbo, mainanoba ma·sikbo, unigipa mande mo, gitcham mande, unigimin na·songko aganatenga. Barsrang A-Vlogni agangiparang kattarang ong·ja, unigimin angni nikaniode. Na·songo public-rango anga dabina sikenga, aro angni YouTubers member-rango dabina sikenga mo. Barsrang Susrangko kema bi·chimotna nanga mo. Mainanoba ua personal life-ni gimin chonnikani gimin suk ong·ja. Barsrangde chonnikani gimin kema bi·chimotna nanga Susrango mo. Mainanoba Barsrangko Susrang maming namgijakoba nikuja, bini life-ni gimin, aro bini blogger ka·oba, aro bini family-ni gimin mamingkon dakkuja Susrangde mo, uni gimin Barsrang Susrangko kema bi·chimotna nanga, saksa sakgipinni bidingo bia an·tangsa attack ka·a mo, attack ka·emingna Susrangko chonnikchongmota bini life-ni gimin mo, uni gimin Barsrang kema bi·chimotna nanga. Susrang beben gualaniko dakenchim ong·oba Mama Roni mang·o kema bi·a, aro Roni mang·, Mama Roni mang·, maming neng·nikanikon neng·nikja mo, batesa Susrangna chaka, degimin an·ni Susrangni life-o chonnikgiparangko aganatenga, degimina Susrangko troll ka·giparangko beng·atenga mo. Na·song troll ka·nabehana, Susrangni kosako mo, Mama Roni beng·ataha, uni gimin na·song iakon stop ka·eba viral-ko mo. Na·song an·tangtangan Susrangko viral ka·giparangan da·o Mama Ronini kattako knae na·song kratcha·na gita nangaiaha mo. Uni gimin mikkang ki·sangnisa skanggipa agana nangchengchim. Comment-o janapbo, Barsrang Susrangko kema bi·na nangama nangchongmotja uko angni ka·sara ripengrang agambone comment-o.